Vande bhagavaṃ arahantaṃ. Vande sambuddhamuttamaṃ. Vande vijjācaraṇavīraṃ. Vande sugatanāyakaṃ. Vande lokaviduṃ nāthaṃ. Vande anuttaraṃ muniṃ. Vande maggadassāviṃ. Vande sārathināyakaṃ. Vande buddhaṃ bhagavantaṃ. Vande sugataṃ bhagavantaṃ. Vande arahaṃ bhagavantaṃ. Vande, vande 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 bhagavantaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. පින්වතුනි, පංචශීලය හොඳට අධිෂ්ඨාන කරගෙන මම කිව්වාට පස්සේ මේ විදිහට කියන්න. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. සතුන් මැරීමෙන් වැළකීම නම් වූ. සතුන් මැරීමෙන් වැළකීම නම් වූ. සිල්පදය සමාදන් වෙමි. සිල්පදය සමාදන් වෙමි. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. සොරකමින් වැළකීම නම් වූ. සොරකමින් වැළකීම නම් වූ. සිල්පදය සමාදන් වෙමි. සිල්පදය සමාදන් වෙමි. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. වැරදි කාම සේවනයෙන් වැළකීම නම් වූ. වැරදි කාම සේවනයෙන් වැළකීම නම් වූ. සිල්පදය සමාදන් වෙමි. සිල්පදය සමාදන් වෙමි. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. බොරු කීමෙන් වැළකීම නම් වූ. බොරු කීමෙන් වැළකීම නම් වූ. සිල්පදය සමාදන් වෙමි. සිල්පදය සමාදන් වෙමි. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. මත්පැන් හා මත්පැන් හා මත්ද්‍රව්‍ය භාවිතයෙන් වැළකීම නම් වූ. මත්ද්‍රව්‍ය භාවිතයෙන් වැළකීම නම් වූ. සිල්පදය සමාදන් වෙමි. සිල්පදය සමාදන් වෙමි. උතුම් තිසරණ සහිත වූ. උතුම් තිසරණ සහිත වූ. මාගේ මේ සීලය. මාගේ මේ සීලය. මෙලොව යහපත පිණිසද. මෙලොව යහපත පිණිසද. පරලොව සුගතිය පිණිසද. පරලොව සුගතිය පිණිසද. නිවන අවබෝධ වීම පිණිසද. නිවන අවබෝධ වීම පිණිසද. උපකාර වේවා. උපකාර වේවා. සාදු, සාදු, සාදු. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo Dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Samattabuddhakicco so kusinārāyanibbuto, dhātubhedamabhedañca adhiṭṭhāya mahādayo, uṇhissaṃ caturo daḍḍhā akkhakā dve ca sattimā, asambhinnā ca tā sabbā sesā bhinnā ca dhātuyo, bhinnamuggappamāṇā ca bhinnataṇḍulasannibhā, mahantā majjhimā ceva khuddikā sāsapūpamā, mahantā suvaṇṇavaṇṇā ca majjhimā muttikappabhā, khuddikā kundavaṇṇā ca sabbā vandāmi dhātuyo. Mahantā pañcanālī ca majjhimā pañcanālī ca chaṇālikhuddikā ceva sabbā vandāmi dhātuyo. Aṭṭhadonnaṃ cakkhumato sarīre sattadonnaṃ jambudīpe mahenti. Ekañca donnaṃ purisuvarutthamassa rāmagāme nāgarājā mahenti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ akā, patto sabbaññutaṃ saddhā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Sādhu, sādhu, sādhu. පින්වතුනි, ඒ භාග්‍යවත් වූ අරහත් වූ ගෞතම නම් වූ අපගේ සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා ඉතාමත් ශ්‍රද්ධාවෙන් යුක්තව පිළියෙල කරන ලද මේ සියලුම සම්බුද්ධ පූජාවන් අපි බුදුරජාණන් වහන්සේට මහත් වූ ශ්‍රද්ධාවෙන් යුක්තව පූජා කරමු. ඒ සඳහා සියලු දෙනාම මා කීවාට පස්සේ මේ විදිහට කියන්න. මාගේ ස්වාමියෝ, මාගේ ස්වාමියෝ, බුදුරජාණන් වහන්සේ, බුදුරජාණන් වහන්සේ, සියලු රාග ද්වේෂ මෝහ, සියලු රාග ද්වේෂ මෝහ, ප්‍රහාණය කළ සේක, ප්‍රහාණය කළ සේක, වීතරාගී වූ සේක, වීතරාගී වූ සේක, වීතදෝසී වූ සේක, වීතදෝසී වූ සේක, වීතමෝහී වූ සේක, වීතමෝහී වූ සේක, බුදුරජාණන් වහන්සේ, බුදුරජාණන් වහන්සේ, සියලු අකුසල ධර්මයන්, සියලු අකුසල ධර්මයන්, ප්‍රහාණය කළ සේක, ප්‍රහාණය කළ සේක, සියලු කුසල ධර්මයන්, සියලු කුසල ධර්මයන්, උපදවාගත් සේක, උපදවාගත් සේක, සිත කය වචනය, සිත කය වචනය, පිරිසිදු කළ සේක, පිරිසිදු කළ සේක, බුදුරජාණන් වහන්සේ, බුදුරජාණන් වහන්සේ, ගුරු උපදේශ නැතිවම, ගුරු උපදේශ නැතිවම, සියලු දුක් නිවාලන, සියලු දුක් නිවාලන, අමා මහ නිවන, අමා මහ නිවන, සාක්ෂාත් කළ සේක, සාක්ෂාත් කළ සේක, බුදුරජාණන් වහන්සේ, බුදුරජාණන් වහන්සේ, අනන්ත සිල් ඇති සේක, අනන්ත සිල් ඇති සේක, අනන්ත සමාධි ඇති සේක, අනන්ත සමාධි ඇති සේක, අනන්ත ප්‍රඥා ඇති සේක, අනන්ත ප්‍රඥා ඇති සේක, අනන්ත විමුක්ති ඇති සේක, අනන්ත විමුක්ති ඇති සේක, අනන්ත විමුක්ති ඥාන දර්ශන ඇති සේක, අනන්ත විමුක්ති ඥාන දර්ශන ඇති සේක, මෙසේ අනන්ත වූ, මෙසේ අනන්ත වූ, අප්‍රමාණ ගුණ ඇත්තා වූ, අප්‍රමාණ ගුණ ඇත්තා වූ, දස බලධාරී වූ, දස බලධාරී වූ, විශාරද වූ, විශාරද වූ, තථාගත වූ, තථාගත වූ, ධර්මස්වාමී වූ, ධර්මස්වාමී වූ, ඒ භාග්‍යවත් වූ අරහත් වූ, ඒ භාග්‍යවත් වූ අරහත් වූ, අපගේ බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා, අපගේ බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා, සාදර ගෞරවයෙන්, සාදර ගෞරවයෙන්, හද පිරි ශ්‍රද්ධාවෙන්, හද පිරි ශ්‍රද්ධාවෙන්, අප විසින් පිළියෙල කරන ලද, අප විසින් පිළියෙල කරන ලද, මේ පහන් ආලෝකය, මේ පහන් ආලෝකය, පූජා කරමි පූජා වේවා. පූජා කරමි පූජා වේවා. මේ සුපිපුණු සුවඳ මල්. මේ සුපිපුණු සුවඳ මල්. පූජා කරමි පූජා වේවා. පූජා කරමි පූජා වේවා. මේ පැතිරෙන සුවඳ දුම්. මේ පැතිරෙන සුවඳ දුම්. පූජා කරමි පූජා වේවා. පූජා කරමි පූජා වේවා. මේ පිවිතුරු සිසිල් පැන්. මේ පිවිතුරු සිසිල් පැන්. පූජා කරමි පූජා වේවා. පූජා කරමි පූජා වේවා. මේ සුමධුර ගිලන්පස. මේ සුමධුර ගිලන්පස. පූජා කරමි පූජා වේවා. පූජා කරමි පූජා වේවා. මේ සියලුම පූජාවෝ. මේ සියලුම පූජාවෝ. මාගේ ස්වාමී වූ. මාගේ ස්වාමී වූ. බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා. බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා. පූජා කරමි. පූජා කරමි. පූජා වෙත්වා. පූජා වෙත්වා. පූජා කරමි. පූජා කරමි. පූජා වෙත්වා. පූජා වෙත්වා. පූජා කරමි. පූජා කරමි. පූජාම වෙත්වා. පූජාම වෙත්වා. සාදු, සාදු, සාදු. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, Sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccena suvatthi hotu. මේ සත්‍යානුභාවයෙන් සැමට සෙත් වේවා. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā, sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. පින්වතුනි, අපි සුළු මොහොතක් සියලු ලෝවැසි සත්වයන්ට මෙත් සිත පතුරවමු. මා කියන දෙය ඔබ සිතින් මෙනෙහි කරන්න. මම වෛර නැත්තෙක් වෙම්වා, තරහා නැත්තෙක් වෙම්වා, ඊර්ෂ්‍යා නැත්තෙක් වෙම්වා, දුක් පීඩා නැත්තෙක් වෙම්වා, සුවසේ ජීවත් වෙම්වා, ශාන්ත සුවයට පත් වෙම්වා. මා මෙන්ම මේ පින්බිමේ සිටින සියලුම සත්වයෝ වෛර නැත්තෝ වෙත්වා, තරහා නැත්තෝ වෙත්වා, ඊර්ෂ්‍යා නැත්තෝ වෙත්වා, දුක් පීඩා නැත්තෝ වෙත්වා, සුවසේ ජීවත් වෙත්වා, ශාන්ත සුවයට පත් වෙත්වා. මා මෙන්ම මේ ගමේ සිටින සියලුම සත්වයෝ වෛර නැත්තෝ වෙත්වා, තරහා නැත්තෝ වෙත්වා, ඊර්ෂ්‍යා නැත්තෝ වෙත්වා, දුක් පීඩා නැත්තෝ වෙත්වා, සුවසේ ජීවත් වෙත්වා, ශාන්ත සුවයට පත් වෙත්වා. මා මෙන්ම මේ නගරයේ සිටින සියලුම සත්වයෝ වෛර නැත්තෝ වෙත්වා, තරහා නැත්තෝ වෙත්වා, ඊර්ෂ්‍යා නැත්තෝ වෙත්වා, දුක් පීඩා නැත්තෝ වෙත්වා, සුවසේ ජීවත් වෙත්වා, ශාන්ත සුවයට පත් වෙත්වා. මා මෙන්ම මේ පළාතේ සිටින සියලුම සත්වයෝ වෛර නැත්තෝ වෙත්වා, තරහා නැත්තෝ වෙත්වා, ඊර්ෂ්‍යා නැත්තෝ වෙත්වා, දුක් පීඩා නැත්තෝ වෙත්වා, සුවසේ ජීවත් වෙත්වා, ශාන්ත සුවයට පත් වෙත්වා. මා මෙන්ම මේ රටේ සිටින සියලුම සත්වයෝ වෛර නැත්තෝ වෙත්වා, තරහා නැත්තෝ වෙත්වා, ඊර්ෂ්‍යා නැත්තෝ වෙත්වා, දුක් පීඩා නැත්තෝ වෙත්වා, සුවසේ ජීවත් වෙත්වා, ශාන්ත සුවයට පත් වෙත්වා. මා මෙන්ම මේ ලෝකයේ සිටින සියලුම සත්වයෝ වෛර නැත්තෝ වෙත්වා, තරහා නැත්තෝ වෙත්වා, ඊර්ෂ්‍යා නැත්තෝ වෙත්වා, දුක් පීඩා නැත්තෝ වෙත්වා, සුවසේ ජීවත් වෙත්වා, ශාන්ත සුවයට පත් වෙත්වා. මා මෙන්ම සියලු ලෝකවල සිටින සියලුම සත්වයෝ වෛර නැත්තෝ වෙත්වා, තරහා නැත්තෝ වෙත්වා, ඊර්ෂ්‍යා නැත්තෝ වෙත්වා, දුක් පීඩා නැත්තෝ වෙත්වා, සුවසේ ජීවත් වෙත්වා, ශාන්ත සුවයට පත් වෙත්වා. සියලු සත්වයෝ සුවපත් වෙත්වා. සියලු සත්වයෝ සුවපත් වෙත්වා. සියලු සත්වයෝ සුවපත් වෙත්වා. සාධු, සාධු, සාධු. ශ්‍රද්ධාවන්ත, වාසනාවන්ත පින්වතුනි, අප සියලු දෙනාම උතුම් තෙරුවන් සරණ ගිය සැදැහැවත් ශ්‍රාවකයන් වශයෙන් අද දින මේ උතුම් සීලේ පිහිටලා තෙරුවන් වන්දනා කරලා සත්බුදුරජාණන් වහන්සේලාට නමස්කාර කරලා ඒ භාග්‍යවත් වූ අරහත් වූ ගෞතම නම් වූ අපගේ සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා උතුම් සම්බුද්ධ පූජාවන් පවත්වලා ඒ වගේම සූත්‍ර ධර්මයන් සජ්ජායනය කරලා සුළු මොහොතක් නමුත් මෛත්‍රී භාවනාව වඩලා මේ රැස් කළා වූ සියලුම පුණ්‍ය ධර්මයන් අපි සියලු දෙවිවරුන්ට අනුමෝදන් කරමු. ඝටිකාර බ්‍රහ්මරාජයා ප්‍රමුඛ කොට ඇති සියලු බ්‍රහ්මයෝ මේ පින් අනුමෝදන් වෙත්වා. සක්දෙව් රජුන්, සතරවරම් දෙව් මහා රජදරුවන් ප්‍රධාන සදෙව්ලොව වාසී සියලු දෙවියෝ මේ පින් අනුමෝදන් වෙත්වා. පිනට ආසා කරන නාලොව වැසි නාගයෝ මේ පින් අනුමෝදන් වෙත්වා. සියලු දෙනාටම චතුරාර්ය සත්‍ය අවබෝධයට මේ පින් හේතු වාසනා වෙත්වා. සාදු, සාදු, සාදු. ඒ වගේම අනන්ත සසර පුරා අප නමින් මිය පරලොව ගිය සියලු ඥාතීන්ටත් අපි මේ පින් අනුමෝදන් කරමු. අනන්ත සසර පුරා අප නමින් මිය පරලොව ගිය සියලු ඥාතීන්ට මේ පින් අනුමෝදන් වෙත්වා. ඒ සියලු දෙනා සැපවත් වෙත්වා, සැපවත් වෙත්වා, සංසාර දුකින් අත මිදෙත්වා. සාදු, සාදු, සාදු. ඒ වගේම ලංකාවාසීව, ලෝකවාසීව වැඩ වාසය කරන සියලුම ස්වාමින් වහන්සේලාටත් අපි මේ පින් අනුමෝදන් කරමු. සියලුම ස්වාමින් වහන්සේලාට මේ පින් අනුමෝදන් වෙත්වා. ගෞතම බුදු සසුනේ චතුරාර්ය සත්‍ය ධර්මය අවබෝධ කරන්න පින්වත් ස්වාමින් වහන්සේලාට මේ පිනුත් හේතු වාසනා වෙත්වා. සාදු, සාදු, සාදු. දසසිල් මෑණිවරුන්ට, අද දින මේ සවස බුද්ධ වන්දනාවට සහභාගී වූ සැදැහැවත් ඔබ සියලු දෙනාටමත් මේ පින් ලැබේවා. ගෞතම බුද්ධ ශාසනයේ චතුරාර්ය සත්‍ය ධර්මය අවබෝධ කරන්න සියලු දෙනාටම මේ පින් හේතු වාසනා වෙත්වා. සාදු, සාදු, සාදු. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante, bhūri pañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me dhamma, sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me saṅgha, puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Sādhu, sādhu.